Kallid sõbrad, enne kui alustan, lubage tutvustuseks paar sõna. Nagu siin juba Oleg ütles, tõepoolest ma olen elukutselt näitleja. Ma olen mänginud ja mängin ka praegu erinevates Eesti teatrites üsna eripalgelist repertuaari. Seetõttu ma olen kohtunud erinevate, väga paljude ja väga erinevate lavastajatega ja erinevate lavastustiilidega. Ma olen kohtunud lavastajatega, kes on väga pühendunud ja seetõttu võidavad kiiresti näitlejate usalduse. Ma olen kohtunud lavastajatega, kes tulevad täiesti ilma igasuguse ettevalmistuseta proovisaali ja loodavad, et küll midagi ikka kujuneb. Ma olen kohtunud lavastajatega, kes on väga autoritaarsed, väga andekad ja oma ülima nõudlikkusega on suutelised panema näitleja küündimatuse tundes sedavõrd lukku, et nad ei suuda peaaegu mitte midagi muud teha, kui ainult jäljendada. Ja sageli mitte sedagi. Ma olen kohtunud lavastajatega, kes karjuvad näitlejate peale ja alandavad oma truppi, kui ei realiseeru see, mida loodetakse. Nii et ma olen näinud nii häid kui halbu võimalusi. Aga ainult mõned korrad elus olen ma kohtunud lavastajaga, kes armastab näitlejat. Tõepoolest armastab. Ja mis siis juhtub? Mis sünnib siis, kui sellise inimesega tee ristub? Olen olnud tunnistajaks loomingulisele avanemisele, mille käigus sünnivad lahendused, mida ei ole võimalik välja mõelda. Tunnetus, et sind usaldatakse ja austatakse, vaatamata su püündimatusele, vaatamata su eksimistele, avab näitlejas niisuguse loomingulise potentsiaali, mille tagajärjel sünnib niisugune asi, mida ma söandan nimetada kunstiks. Ja te loomulikult juba aimate, kuhu ma sellega praegu sihin. Jah, ma näen õppimist loomingulise protsessina. Ma näen seda loovusaktina. Aga loomingulises avanemises inimene on väga õrn. Tõttu öelda, inimene üldse on õrn, aga loomingulises avanemises inimene eriti. Ma võrdleksin seda niisuguse seisundiga, nagu kikivarvukile tõusmine. Sa muutud endast pikemaks, kasvad kõrgemaks ja su pilgule avaneb vaade, mis on enneolematu, üllatav ja see saab sinu kogemuse osaks. Aga eelnevalt on olnud kindlast jalgealusest loobumine. On olnud pingutus, on olnud viimase võimaluseni välja sirutumine ja uue tasakaalupunkti leidmine. Me kõik oleme kikivarvukil seisnud, me teame, mida see endast kujutab ja me teame, kui kerge on niisuguses asendis tasakaalu kaotada, piisab ehmatusest. Aga mis siis veel rääkida tõukamisest? Kui me 4 aastat tagasi kohtusime oma esimeste lastega Püha Johannese koolis, kui tuli meie esimene lend, siis me õpetajatega seisime just kui kõigi võimaluste lävel.
Inimese õpetus, mille õpetajaks mind kutsuti, on integreeritud aine loodusõpetuse ja eesti keelega, nii on ta õppekavas. Ja siis me otsustasime klassi õpetajatega, et me jagame need teemad, mida me peame õppekava järgselt käsitlema, et me jagame need niimoodi, et inimese õpetuse aine sisuks jääks eelkõige väärtuskasvatus. Ja sellel esimesel aastal me mõtlesime johtuvalt minu näitleja kogemusest, et me võiksime selle aine siduda draamaõppega. Ja esimesel poolaastal ma tegingi seda, ma tõin lastele erinevaid lugusid, me tegime erinevaid harjutusi, rollimänge. Ja see tundus olevat väga põnev rada ja tegelikult kindlasti ongi. Lapsed olid sellest väga elevil ja mina ka, aga kõik õpetajad, kes on töötanud esimese klassiga, teavad seda, et üle kõige vajavad lapsed sellel esimesel aastal, mil nad on pidevas erutusseisundis, tegelikult rahu. Nad vajavad võimalust rahunemiseks. Ja ühe teatrikülastuse eel, mil me pidime lastega külastama Vatteatri etendust, Aleksander Puškini Tsaar Tsaltaani, tekkis vajadus see värs muinasjut lastele ühes tunnis ette lugeda. Sel põhjusel, et nad võiksid originaaliga tutvuda ennem kui tõlgendusega. Ja jälgedes lapsi selles tunnis, hakkas mul tasapisi selguma, millist naudingut pakub neile tegelikult võimalus rahuneda. Millist naudingut pakub neile lihtne loo kuulamine, selle sisse minek, oma vaimusilmas kuuldu nägemine. Ja vaadates nende näoilmeid ja reaktsioone, sain ma aru, kui intensiivne loominguline protsess neis tegelikult käimas oli. Tsaar Tsaltaani ette lugemiseks kulus 2 tundi. See on üsna pikk lugu. Ja teises tunnis ma jagasin lastele paperid välja, et nad võiksid kuulamise ajal paperile joonistada sündmusi või detaile, mis tundusid just neile olulised. Ja hiir vaikselt kuulates püüdsid nad paperile panna siis seda neile ainuomases kunstilises väljenduses. Ja pärast seda tundi oli mul selge, kui suur väärtus see oli olnud, et meil oli koolipäeva sees niisugune vaikuse saarekene, üks vaikuse ruum, kuhu me saime siseneda ja milles me kohtusime eluga, eluolukordadega, ja üksteisega. Paraleelselt ma olin alustanud õpinguid Tallinna Ülikoolis eripedagoogika õppekaval. Ja meie tookordne emakeele didaktika õpetaja, õppejõud Anne Uusen, oli just meie kursuse toimumise ajal saanud kutse tulla peale pikki aastaid lektorina töötamist tagasi kooli. Appi ühele koolile, kust oli ootamatult lahkunud eesti keele kirjanduse õpetaja ja ta otsustas selle kutse vastu võtta sel põhjusel, nii nagu ta meile ütles, et ta otsustas praktiseerida seda, mida ta siis meile oli õpetanud ja oma tudengitele läbi aastate. Aga reaalsuses sellel hetkel muutus olukord tema jaoks, kui ta klassi ette astus, katastroofiks. Sest mitte miski ei toiminud, kuna mitte keegi ei kuulanud teda. Ja selles samas loengus ütles ta meile, et jätke kas või mõned grammatika reeglid õpetamata, aga õpetage lapsed kuulama. Sest sellest õppioskusest sõltuvad tegelikult
kõik ülejäänud. Ja loomulikult mõjutas see minu otsust tundide, meie inimese õpetuse tundide vormi asjus. Ja tekis äratundumine siia piirkonda, et see formaat on leitud. Nüüd aga oli vaja vorm täita sisuga, inimese õpetusega. Ja muidugi tuli siis esmalt vastata küsimusele, et kuidas defineerida inimeseks olemist. Mida me neile õpetada tahame? Mida peame oluliseks? Mida peame kõige olulisemaks inimese juures? Kes inimene on? Kaasajal on välja pakkuda väga palju inimese definitsioone. Iga definitsiooni juures on justkui silt, vali mind, vali mind. Ja tegelikult tulebki valida. Idakiriku antropoloogia ei näe inimest ise tekkelisena. Arusaam inimesest toetub loomisloole, mille kohaselt inimene on Jumala loodud. Ta on loodud armastusest ja armastuse jaoks. Loodud kokku kuuluma kogu looduga, kutsutud seda harima ja hoidma. Inimene on loodud Jumala kuju ja sarnasuse järgi. Esimeste sajandite kirikuisad eristavad kuju järgi ja sarnasuse järgi loomist. Jumala kuju või ka näo all peetakse enamasti silmas mõistuslikust, vabat tahet ja püüdlust hea poole. Ja need kvaliteedid on võõrandamatud, need on saadud loomisaktiga. Ja kui selles korras, ütlevad kirikuisad, on ka tekkinud kaos, siis jäävad inimeseks olemise süvastruktuurid ikkagi rikkumatuks. Ja selle ontoloogilise antusega, Jumala näolisusega, liitub inimeseks olemise dünaamiline aspekt, milleks on potentsiaal liikuda Jumala sarnasuse poole. Kristlik Jumal ei ole monaad, ta on kolm ainus, kolm ühes. Nii on ka inimkond paljud, kes on kutsutud olema üks. Seega tegelikult kristlastena me teame, mida on vaja õppida, ühiselt ja igapäevaselt õppida. Niisiis, me teadsime, mida, meil oli ka olemas selleks hetkeks vorm ja nüüd oli tarvis leida see sisu, mille kaudu niisugusele ideaalile läheneda. Ja saab rääkida väärtuskasvatus, kui me mõtleme, et saab rääkida lastele kannatlikkusest ja ahnusest, saab rääkida voorustest ja kirgedest, aga need jäävad pelgalt sõnadeks. Me teame kõik, et kogemus on see, mis tegelikult õpetab. Narratiivpedagoogika uurijad teavad, et lugude kaudu õpetatu osutub kogemusõppeks. Osalusõppeks tegelikult, kuigi osalemine toimub kujutluses. Kui lugu haarab kaasa, elustub siin meie keskmes midagi ja sündmustest rääkimine ei ole pelgalt informatiivne. Lapsel on erakordne võime samastada end tegelastega. Nad lähenevad loos olevale tegelasele otse kui ise endale. Nad tunnevad tema tundeid, nad seisavad raskete valikute ees, nad teevad tema otsuseid ja kannavad otsuste tagajärgi. Nii nagu seda tehakse elus. Ja see
mahub 45 minuti sisse. Mõnikord on aga lood nii pikad, et jäävad esimeses tunnis pooleli ja me saame jätkata alles järgmisel nädalal. Ja siis on laste hädakisa väga suur. Aga kui lugu on jäänud pooleli, siis tavaliselt ma kasutan järgmise tunni algust nii, et ma palun neil jutustada loo esimest poolt oma sõnadega ümber, selleks, et seda maailma ühest küljest uuesti elustada ja jätkata sealt, kus me katkestasime teisest küljest, aga annab niisugune jutustamine võimaluse arendada lapse enese väljendusoskust ja ka teiste ette astumise julgust. Näitleja ja lavakõne õpetaja Anu Lamp on rääkinud üha süvenevast probleemist, mida ta on märganud lavakunstiga teedri õppejõuna. Nimelt on noored sisseastujad üha enam hädas enese väljendusega. Ta on märganud sõnavara vaesumist ja terviklikku mõtte edasi andmise raskust, parasiid sõnade rohkust ja mõtte katkendlikkust. Loomulikult on see muu hulgas ka digiajastu ja üha väheneva lugemuse vili. Kirjandusteadlane Maarja Vaino on kutsunud üles kasutada kõiki võimalike vahendeid, et lapsed uuesti lugema saada. Kuni sinnamaani välja, et lugeda raamatuid ette lastele ka siis, kui nad on väike lapse east väljas, kui nad on juba põhikoolis ja tegelikult ka gümnaasiumis. Ma võin öelda, et meie kooli lapsed on kujunenud juba omal moel kirjandusinimesteks, sest me loeme neile tõesti palju ette, mitte ainult inimese õpetuse tundides, vaid ka klassitundides ja isegi söögi vahetundide ajal, kui nad võtavad einet. Ja me oleme saanud nad lugema, ise lugema. Olen muidugi oma tundides ka lugusid jutustanud, sellepärast, et paljud lood on mul ju tegelikult peas. Aga huvitaval kombel, kui ma hakkan liiga palju jutustama, siis tõstavad nad käe ja ütlevad, õpetaja, kas me võiksime tunniga edasi minna? Ja, mille all nad peavad silmas seda, et kas ma võiksin edasi lugeda. See lause on üldse nende lemmik lause, nad tahavad kogu aeg tunniga edasi minna. Aga nad väga ootavad ka tunni teist poolt, juhul kui lugu saab läbi. Sest siis peale loo kuulamist ma palun neil alati kuulata natukene ise ennast ja neid võnkeid, mida see lugu neist tekitas. Ja siis ma palun neil seda väljendada. Ma annan iga ühele sõna ja juhin vestlust, mis tähendab, et neil on tunnis tegelikult just kui kolm kuulamisülesannet. Kõigepealt kuulata lugu, siis kuulata ennast ja siis kuulata teist, oma kaasõpilast ja tema mõtteid. Kuulata tähelepanuga teist ja lisada midagi omalt poolt, kui vajadus tekib, see vajab samuti harjutamist. Ühiselt arutleme erinevate vooruste ja kirgede üle, mis tegelesi sündmustesse tõukas või neid muutuma pani. Ja igaüks valib tunni lõpus välja selle, mis tema jaoks kõige olulisem tundus ja kirjutab selle oma vihikusse, oma joonistuse juurde tunni teemaks. Vestlust juhtides ma pean aga väga oluliseks, et ei antaks tegelastele moraalseid hinnanguid, vaid et lapsed väljendaksid oma kogemust. Aeg on väheks vist jäänud, aga ma tutvustan siiski põhjalikult, millised on need tekstid, või põgusalt seda, millised on need tekstid, millega me töötame ja mille alusel ma olen need valinud. Muidugi kõige õigem oleks öelda, et sisetunde alusel. On selge, et niisuguse
aine ülesehituse puhul ongi see tekst sellise vormi puhul tõepoolest väga oluline. Ja ma olen otsinud lugusid mitme kriteeriumi järgi. Kogu meie kooli inimese õpetuse programm on praegu siis üles ehitatud selliselt, et esimeses klassis me keskendume Eesti muinasjuttudele ja esimese klassi viimases veerandis liituvad sinna ka teised soome-ugri muinasjutud. Teise klassi programm koosneb eri rahvaste muinasjuttudest üle maailma. Kolmanda klassi lood pärinevad Vana-Kreeka kangelaslugudest ja mütoloogiast ning neljas klass liigub antiigist kristlusesse, nii nagu seda inimkogemus ka ajalooliselt tegi. Neljandas klassis me tutvume maailmaga läbi esiisade ja pühakute elulugude. Esimeses kolmes klassis on lugude ja arutelude kõrval sama oluliseks tunnikomponendiks, nagu ma just kirjeldasin, niisugune vaba joonistamine loo alusel oma inimese õpetuse vihikusse ja ma olen nende nii-öelda ise tehtud töövihikute üle väga-väga rõõmus. Aga neljanda klassi lapsed saavad sellise arenguhüppe, et nad liiguvad vabalt joonistuselt pisut sügavamasse raamistusse, mis aga huvitaval kombel ei pärsi nende vabadust, vaid paradoksaalsel moel koguni suurendab seda. Nimelt nad teevad iga teema puhul, kui me käsitleme pühakute elulugusid ja esiisade erinevaid lugusid, siis nad teevad oma vihikusse ühe ikooni, millel on kujutatud see persoon, kellest tunnis juttu on. Ja nad teevad seda läbi kopeerpaberi, järgides vanade ikoonimeistrite joone ja liine otse kui kaanonit, mis juhatab sügavama tunnetuse poole. Ja hiljem nad värvivad ikoonid, aga nad võivad jätta ka värvimata, kui nende harmooniataju seda niimoodi neile ette ütleb. Ja miks me oleme otsustanud niisuguse ülesehituse kasuks, et omakeelsetest muinasjuttudest liikuda Kreeka müütide juurde ja sealt edasi kristliku pärandi poole? Kõige olulisem selle valiku tegemise juures oli jälle sisetunne, mis ütles, et me peame proovima kuidagi ületada kultuuri katkestuste tagajärjed. Me teame, et meie Eesti kultuur on katkestuste kultuur, millest on poliitilistel ja ajaloolistel põhjustel välja lõigatud need teemad ja need arengud, mis sinna orgaaniliselt oleks pidanud kuuluma. Ja see hägustab meie identiteeti ja teeb meid ebakindlateks. Aga kaasaegset kultuuriruumi hakib veel omakorda digiajastu klikkimiskultuur. Ja kuidas seda tervikuks ühendada, kui põlvkondade ühisosa jääb üha nõrgemaks? Mida aeg edasi, seda vähem on klassis neid lapsi, kes teavad näiteks muinasjuttu vägev vähk ja täitmatu naine või vaeslapse käsikivi. Meil ei saa olema ühtset kultuuriruumi, kui me seda ise ühtseks ei tee. Vana-Kreeka mütoloogia ja kangelaslugude valikul on mitmeid põhjuseid. Kõigepealt kuuluvad nad Euroopa kultuuri alustekstide hulka, Euroopa kultuuri, millega me oleme nii või teisiti seotud. Aga teiseks on nad väga võimsad, haaravad, arhetüüpseid tegelasi ja arhetüüpseid olukordi täis lood, mis sisaldavad voorusi, kirgi, võõrsil olekuid, koju jõudmisi. Ja lapsed suudavad suurepäraselt arutleda näiteks paarise otsuse või Odüsseuse kiusatuste või Priamuse leina või Ifigeneia ohverduse üle. Lisaks ma olen märganud, et loomislugude kuulamine avab lastel otse kui eksistentsiaalse mõtlemise värava. Nad hakkavad mõtisklema elu alguse ja ise enda koha üle selles maailmas. Ja seda mitte ratsionaalselt, vaid tunnetuslikult.
on väga traagiline, et meie kaasaegne täiskasvanud inimene, kes on üles kasvanud katkestuste kultuuris, nagu Hasso Krull seda kunagi tabavalt märkis, on justkui kaotanud võime mõelda eksistentsiaalsetel teemadel. Meil pole enam traditsiooni ja isegi vaatet mitte sõnavara nende teemadega tegelemiseks, aga neid teemasid ei saa lõputult maha vaikida, nad osutavad ühel hetkel igal juhul aktuaalseteks. Ja leidmata väljapääsu muutuvad niisuguseks ebamääraseks rahutuseks. Jah, rahutuseks. Ja kui ma siin meie kohtumise alguses rääkisin inimese õpetuse tunnist kui vaikuse ja rahuruumist, siis võib-olla võiks kogu selle laadse inimese õpetuse sisu ollagi niisugune võimalik, üks võimalik teekond rahutusest rahusse. Ideaalist oleme muidugi väga kaugel, aga on hea, kui teame, mille poole püüelda. Tänan kõiki kogu südamest. Tõttu öelda, mul on paar, kui lubate, ma olen võtnud kaasa meie kolmanda klassi õpilaste eneseanalüüsidest mõned katkendid. Võib-olla need on isegi huvitavamad kui need vastused, mida ma suudaksin teie küsimustele anda. Nii et ma loen mõned neist siiski ette. Oleg annab mulle küll märku, et aeg on läbi, aga andke andeks. Kolmas klass, nii siis. Enese analüüs, mida olen õppinud inimese õpetuse tunnis. Mulle oli väga oluline lugu viljakuse jumalannast Demeetrist. Siis, kui tema tütar Persefone hüüdis ema appi, appi, siis kuulis Demeeter teda kaugelt, kaugelt. Ma arvan, et kui mina hädas oleksin, kuuleks ka minu ema mind kaugelt, kuna me oleme seotud. Mulle meeldis seal loos veel see, et inimesed, kes seal elasid, ei mökutanud. Kui oli vaja tööd ära õppida, mida Demeeter neile õpetas, et kuidas põldu harida ja muid töid teha. Orfeuse ja Euridike lugu oli kurb, aga Afrodite loost tulid mul kõige ilusamad pildid, sest mulle ta vist alateadvuses väga meeldis. Heraklese juures oli huvitav see, et tal oli võimalik valida vooruste tee ja naudingute tee vahel ja ta läks suure jõuga vooruste teele kõiki neid oma suuri kangelastegusid tegema. Aga kui ta korraks sattus Omfaale juurde, siis ta muutus kohe vedelaks ja laisaks, aga see oli ju naudingute tee, mida Omfaale talle pakkus. No õnneks ta põgenes sealt. Ma sooviksin Hephaistose loost võtta kaasa selle tunde, mida tundis Hephaistos, kui ema oli ta hüljanud ja euronoomejat heitis ta enda hoole alla võtsid ja üles kasvatasid. Armastuse jumalanna Afrodite loost õppisin seda, et ilus tuleb olla seest poolt, mitte väljast. Ja Ekko ja Narkissose loost sain aru, et kui keegi soovib sinuga koos olla, siis ei tohi teda eemale tõugata. Minul tekkis niisugune kerge ja õrne meel, kui ma kuulsin, kuidas armastuse jumalanna Afrodite sündis. Siis tekkis selline kujutlus, et linnu laul, muusika, veevulin, mullid ja looduse vaikus läksid kokku. Orfeus õpetas mulle, et armastuse jõud on tugev ja tuleb olla julge, kui kaalul on teise elu. Zeusi puhul mõtlesin kõige rohkem sellele, et ei tohiks halba teha, sest siis tuleb hirm. Ja viimaks, kõige lõpetuseks, minul ei tule mitte midagi pähe. Minu arust ma ei õppinud mitte midagi. Hirmus tore oli lihtsalt kuulata, kuidas ette loetakse. Liina, suurepärane.
Suurepärane, aitäh. Meil on mõni väga üksik minut, et küsida veel üks küsimus, kas, ma tean, Liina, Liivika, Kersti käest. Üks küsimus. Докладчику. Если говорить о опять плохо слышно. Да, хорошо? Так вот, если говорить о становлении мышления ребенка и о тех представлениях, которые возникают в его душе, то, в общем-то, чем младше ребенок, тем глубже то, что закладывается. И вот если у вас христианство всего лишь на 4 класс отнесено, то 4 класс – это уже предподростковый, там уже начинаются некоторые сомнения, некоторые метания. Вот не лучше ли было бы о Боге сказать сразу? То есть вот истина, которая самая глубокая, мне кажется, она глубже всего и должна лечь. Лапсел... Mida noorem ta on, seda sügamale ta lähevad mõtted sisse. Ja meie hakkame nagu Kristuselt rääkima 4. Klassis ja kas ei ole see natukene liiga hilja juba? Et mida noorem laps on, seda nagu varem ja parem ta võiks nagu vastu võtta seda sõnumit. Aitäh küsimuse eest. Ma pean ütlema, et ma võib-olla ei ole pädev sellele küsimusele vastama. Ma ja usun tõepoolest seda, et mida varem, seda parem, see on tõsi. Aga väga paljud lapsed ei ole pärit kristlikust kodust ja see on reaalsus, milles me elame. Niisugune teekond kristluseni, nii nagu ma seda kirjeldasin, mis pisut võib-olla järgib niisugust ka inimkogemus ajaloolist joont, tundus olevat meile vastuvõetav, sest loomulikult me kibeleme kohe alguses, kui me nendega kohtume, otse kohe ühest küljest seda nendega jagama, ka sõnaliselt, aga teisest küljest meie veendumus, meie kooli õpetajate veendumus ja minu isiklik veendumus on see, et teadmine, tunnetuslik teadmine Jumalast peaks jõudma inimeseni läbi teise isiksuse kõigepealt, tema südame hoiaku, läbi tema elu ja siis edasi tulevad kõik sõnalised tutvustused. Võib-olla me eksime. See on praegu see praktika, mida me oleme proovinud järgida. Võib-olla on siin Liivikal midagi veel lisada. Aitäh. Võtan süü enda peale. See on teadlik otsus. Meid kooli loomise algusest peale nõustanud Inglismaa Esseksi Riste Johannese kloostri pikaajalise kogemusega õde Magdalen on öelnud, jutustage evangeeliumit kogu aeg, kuid väga harva kasutage selleks sõnu. Me oleme proovinud eeskätt luua keskkonda, kus lapsed saavad kogemusi, neid samu headuse kogemusi, millest nii veenvalt kõnelesi Kuumen Hrisanv. Ja ma olen meie innukaid, inspireeritud õpetajaid sageli hoiatanud ja hoidnud tagasi. Ärge intellektualiseerige ja ärge verbaliseerige, vaid looge tingimusi kogemusteks. Ja kui me kuhugi lastel ka läheme, siis me tegelikult ei räägi neile ette. Ja kas või see sama vaikuse kogemus, millest me eile põgusalt juttu tegime, kas te teate, kui põnevil on lapsed, kui on see täielik vaikus? Kui me käisime, me käime sageli lastega looduses, õppekäikudel. Ja me näeme seda, kui intensiivselt, kui aktiivselt nad tunnetavad kogu olemusega. Ja oli sümptomaatiline, kui lapsed olid ühel päikeselisel varakevadisel päeval mere ääres, ja lihtsalt võtsid seal jääkamakaid ja loopisid merre,
siis üks tüdruk niimoodi spontaanselt, noh, võib öelda, joovastuses hõikas, mitte kellelegi teisele, vaid ise, see on parem kui kino. Me käime igal reedel kirikus. Igal reedel on üks meie klassidest, osaleb jumalikul liturgial. Ja kui me sinna esimest korda läheme, siis ma ikkagi õpetajatele enne ütlen ette, mitte üks seletus, mitte üks juhatus. Me otsustasime selle siis, kui oli esimene aasta, me hakkasime minema ja kõik teavad, et õigeusk, see on palju kombeid, tavasid ja viise ja kõik, kes neid ei tunne, kardavad, et nad neid ei tunne. Et kas me peaksime nii-öelda reglementi lastele juhatama? Ei, see on nende võimalus kogeda. Me näeme kuivõrd intensiivselt koguvõtt selle oma nii-öelda keha ja veel enama suuruse südamega nad seda teevad. Ja see, mis moodi nemad oma isiklikku puslet kokku panevad, see on nende ja Jumala vaheline looming. Ainult selle, nagu isa Paavel eile ütles, et ainult kannatuse konks otsa saab püüda armastust, siis ainult oma isikliku kogemuse peale saab ehitada teadmist, et kui me ükskord hakkame ka midagi õpetama korrastatult, süstemaatiliselt, siis neil on nii-öelda nagu see pinnas või nagu pillevalk, kelle õpilased me paljud oleme õpetas, et need on nagu tossu krõpsud, et sul peavad konksud olema kõigepealt all ja siis sa saad selle krõpsu kinni panna. Me ei taha täita nende päid, vaid nende südameid. Ja sellepärast on niisugune ajaline järjestus. Teiseks on siin ka spetsiifilised, nii-öelda kohalikud, kultuurilised eripärad. Me ei saa üle doseerida, mis on kristlike koolide oht. Me ei saa üle forseerida, me ei saa täita neid millegagi, mille nad ühel hetkel jätavad lihtsalt kõrvale. Me saame astuda üksnes nii pisikesi millimeetriseid samme, kui lapsed lubavad. Ja võt see tunnetus tekibki selle sama niisuguse südame tunnetuse põhjal. Mida nad ootavad, milleks nad on valmis, mida nad soovivad. Ja see on üks suur looming. Päris kindel on see, et nad armastavad oma kooli võt just selle sama niisuguse delikaatsuse ja õrnuse pärast. Sageli ma ei pea vastu ja libastun hommikuti. Meil on palvused ja õigeusu kiriku kalender, see on ju pühade jada. Aga mitte ainult suurematel pühadel, vaid sageli väga erinevate pühakute mälestuspäevadel ma räägin elulukusid, räägin selle püha sündmustest, tähendustest ja sageli ka igasugustest kooli eluolukordadest ja see on seda ikka niisuguse vaimuliku tähendusega. Ma olen ülimalt ettevaatlik, et ma mitte kunagi ei moraliseeriks. Sageli õpetajad ütlevad, et võt, et üks või teine asi midagi on kuskil, et mida, et kilgud jäetakse õue laiali, et ütle hommikul. Et ma proovin, et ei oleks nii, et pärast palvust järgneb moraali jutlus. Mitte, et ma peaks tunnial seda silmas, aga sageli ma räägin ja proovin seda kõike kuidagi siduda vaimuliku elu seaduspärasustega. Ja siis sellele järgmad mul ikkagi need süüme piinad, et ma olen siin midagi ilusat kokku rääkinud ja kohe muutun rangeks ja nõudlikuks, et ma saan oksa, millele olen just istunud. Aga siis ma ikkagi räägin jälle, miks.
Sest nii nagu nad Liinale ütlevad, mine tunniga edasi, nad tulevad ja ütlevad mulle, et miks sa ei räägi? Miks sa ei räägi? Ja meil on mõni klass, ma tean, mis kui läheb tundi, siis ütlevad õpilased õpetajale, nii, Liivika ei rääkinud, nüüd räägid sina. Nad janunevad. Ja see janu, see igatsus on meie jaoks kõige olulisem. Ja ma hoolitsen, et meie lapsed oleksid näljas. Näljas selle järele. Mitte täis söönud või üle toidetud, vaid niisuguses vaevas hea järele. Palun andeks, kas see oli vastus? Suured tänud veel kord Liivika, Liina, Kersti ja 20 minutit kohvipaus.